Mba'eichaitépa hína peime porãmbántepa. Ha che rekoháre gracias a Dios roime porãmbánte. Jaime jeýma ñandivekuéra ko'ág̃a jajepy'amongetami hag̃ua ko quinta bienaventuranza de la serie de siete oĩva ko Apocalipsis. Ha ko capítulo 20 versículo 6-pe ningo oĩ peteĩ bienaventuranza iñinteresante formalmente ha he'íva péicha, Ovy'aiténe umi tenondete oikove jevy va'ekue. Umíva hína umi Tupã mba'éva. Pe ñemano mokõiha ndaipu'akakuaái hesekuéra, ha'ekuéra Tupã ha Cristo pa'íta, ha oisãmbyhýta hendive mil años. Kóa he'ise hína la primera resurrección, umi orresusitáva la primera vez. Quiere decir que la oĩrõ la primera resurrección quiere decir que oĩta otra resurrección avei. Ko primera resurrección-pe orresusitapaitéta umi oguerovia va'ekue Jesúsre, ha ñarreináta hendive ñande jaguerovia va'ekue mil años. Ha upe mil áño aja entéro, ñande jarrevisáta umi ñande rapichakuéra oĩ'ỹva ñanendie yvágape mba'éguipa ha'ekuéra noĩri. Ñande ñaimba guive kómo saserdóte y hués práktikamente con Jesús jarrevisa hag̃ua los lívro. Ha la iñinteresánte ñantende ko lo siguiénte, he'íngo pe Primera Tesalonicenses 4:16-pe, Oñehendúta peteĩ ñe'ẽ hatã, peteĩ arkánhel ñe'ẽ ha Tupã turupu, ha Ñandejaraite voi oguejýta yvágagui, ha umi omano va'ekue ogueroviáva Crístope, umíva raẽte oikove jeýta. Kóva la primera resurrección hína, la Jesús vove por segunda vez oúta omopu'ã hag̃ua solamente umi ojerovia va'ekue hese, ha umi ojerovia'ỹ va'ekue hese opytapáta durante mil áño ko yvyguýpe. Ha pe mil áño opa rire ae Jesús ou jeýta omopu'ãmba hag̃ua umívape, ha upépe oikóta la huísio finál. Ahóra, ko primera rresurreksiónpe japartisipángo ñaime hag̃ua Ñandejárandi duránte mil áño. Ha ko segunda rresurreksión oikótava oñemano jey hag̃ua por segunda ves, péa ñanderehe jandopokovéitama, pórke ñande jajahupytýma kuri pe vída etérnape Jesús ñanemopu'ãva guare ko yvyguýgui la ñamano jepéramo. Ha jaikove reve gueteri la Jesús oúrõ ha ñanetransformáta ha ñañembyatypáta umi omano va'ekuéndi ha jaháta javivi hendive amo yvágape mil años. Ha upe rire ae Jesús oúta oestablese la Irréino etérno ko yvy ape ári ha oguejýta upépe la Nueva Jerusalén. Péva ñañemongetamiénte ñamomotove. Jajepreparákena che angirũ ñaime hag̃ua preparádo ko primera rresurreksiónpe g̃uarã, pórke la segunda rresurreksiónpe orresusitáva, orresusitáta omano hag̃ua etérnamente. Ha nde ha chéngo jajeprepara hína ñaime hag̃ua Ñandejára presénsiape por la eternidad. Ñandejára tandepytyvõ ko árape ha tanderovasa opaite mba'e ejapóva tosẽ porãmbaite ndéve.